Hi guys, aji to sabji to eman special ase, sabji to crab to, aro crab olop bishi thaka nai etu pra, aro anda hali di kena ase. Moi to aji to ga olop aram nai, mukbang nakobo koisile, maiki pra, matia pra, eni khai dibo koi kena ase de. Hoi, ekla kha tu duijon kha bhal ase na. Etu karne. Thik ase, to chalo, pray kuri kena start kuribo. Bill. Khai lobo de. First bite. Moi to ga biya ase koile bi eman matise, etu pra gusa uthi, etu pra first bite kuribo tu. King chilli pra. Gold finger. Butter boil la pani tu eman taste ase de. Apni bi ahibo. Hoile bi sabji eman taste ase de. Na? Tel ekla so. Last hoi ase na? Moi tu, moi karne tu pork curry tu, etu bhal ase. Hoile na, akhoni la koi tu anda hali kena eman spicy kuri kena banai kena pata boil kurile eman match na. Etu to apni khai do na. Thank you. Anda bishi ase. Aro ite anda bishi thakibo. Oi, pura anda ase, oi. Wow. Anda bi, oi. Moi la phone te tu, aya. Pokibo koi kena khase anda. Mustard leaves bi eman bhal ase. Boil kurina. Wah. Wah. Orange. Khabi na. Kenika? Anda ase tu na? Bishi bhal ase. Sob khai dibo etu khan bi na. Etu. Koshish kura ase na pare na. Bapre. Pani olop diba. Boil pani. Moi laga last bite tu ase de. Crab tu ah? Last bite. To, aya, pork wrap, moi tu pork wrap bi etu akhoni aro etu anda sob mix up kuri kena bana. Etu eman taste para khaise de moi tu de. Kenika aro apni tu? Moi thik pura. Aya, aji to eman mitha para khaise de, anda aro etu crab tu, tai duijon tu mili ase. Kilo tinta bana tu na. Aro maiki para eman bhal para banai dise. Etu para aro mitha khabo parise. Thik ase, kun kun apni khan bi last tak enjoy para sai dise. Thank you. Aro next video te aro log kuribo de. So, bye. Bye.